Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 14 tarík Februari 2019, bicibbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Cóu nimor mazé kammengor nam diyoré Rohingya musolman ókkoloré decitta kaád diyé en hoiyóre Mok ókkole palimentor mazé mocuwara goríbolla elan goijjé. Arkan estetot Mok bagi adde militari dormiyanor mazé lorai solonor zoriya 200 foijjonto femili Mok adde Kuñi ókkol Bangladecor mazé faraibólla kucíc goijjé dé thaimor mazé Bangladecor hókumotor torfóttu goilto ejazot no de. Arkan estetor Rohingyar mamilare fáisala goríbolla buliyóre ASEAN dec ókkol nal asé en hoiyóre Singapuror foren ministare boyan goijjé. Mondur Etaliyar farare militari adde border guard niyaiyóre cába mari cek goijjé. Hóboror tosfir, Rembrer elakar mazé Cóu Nimo hóde fara híyanor 3300 foijjonto Rohingya musolman ókkoloré kammengor nam diyoré decitta kaád diyé en hoiyóre Mok ókkole keñkua goijjé. Arkan estetor Mogor palimentor mazé mocuwara goríyoré komiti uggúa bañdíyoré mamala yíanoré saik goríbolla buliyóre Januarir 18 tarikóttu lóti cúru goríyoré 20 tarík foijjonto fara híyanor mazé giyé, fara híyanot zaiyóre mamalaré hítara saik goríyoré Rohingya musolmanoré kammengor nam diyoré decitta diyé dé híyan lot faiyé en hoiyóre hítara boyan goijjé. 2015 mazé búçot dé thaimor mazé fara híyanor mazé 295 zon kammeng koum accíl. Ehón 3300 óigiyoi, hétolla buliyóre mamala yíanoré añára cek gorídde en hoiyóre Mogor palimentor torfóttun boyan goijjé. Mogor palimen membor ókkol saik goittí giyé dé hítara imigrecon loi dol óiye dé thaimor mazé imigrecone ór ór ordar loi goijjé dé en hoiyóre juab diyé. Ziín niki decitta banaiyé híinoré rajdháni Nefrerottún especial imigrecon aiyóre decittar kaád ókkol híin diyé dé. Gotá hailla Arkan estetor Mogor palimentor mazé mocuwara soillé dé thaimor mazé mamala yíanor babote mocuwara goríbolla buliyóre hítarar palimentor mazé fac goijjé. Yían óilde VOA Burmese Newsor report. Arkan estetot Mok bagi adde militari dormiyanot lorai solonor zoriya Pallowar hínti 200 foijjonto femili Mok adde Kuñi ókkol Bangladecor mazé faraibólla buliyóre kucíc goijjé. Bangladecor hókumotor torfóttun hítarare gólibolla buliyóre ejazot no de, hítarare wapes duñrai diyé. Híntin anctúa femili Indiyar uzu giyói 3 dinor bútore ítara Bangladecor hékultun aái zaibólla buliyóre Bangladecor hókumotor torfóttun ordar goijjé. Bangladecor hókumotor óttun honó rifuzi ókkol Bangladecor mazé góilto no dibólla buliyóre ordar goijjé en hoiyóre hítara boyan goijjé. Mok adde Kuñi ókkol ehón táikke dé zaga híyan Borma adde Bangladecor bordar loiré Bangladecor hékule mura uggúar mazé hítara thambu mariyóre, bañcá mariyóre táikke. Hítara táikke dé zaga híyan thoón loi fara loi becá-becí duré, hétolla buliyóre honó mikkáttu modot ogera ókkol no far, modot ogera ókkol zaibólla buliyóre Bangladecor hókumotor torfóttuno ejazot no der. Héçe 50 zon foijjonto gura fuain asé. Fuain ókkol iín cíte bane ehón thánda lagiyóre becá-becí ocúk óiye en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yían óilde VOA Burmese Newsor report. Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí no fariyóre Bangladecor mazé sára loiyé dé Rohingya musolman ókkoloré wapes gosíbar babote ASEAN dec ókkole nal asé en hoiyóre Singapuror foren ministar Vivian Balakrishnan hóde híbaye gotá hailla elan goijjé Rohingyar mamalar babote. Singapuror palimentor mazé gotá hailla Singapuror foren ministare boyan goijjé dé thaimor mazé héndilla hoiyé Rohingya musolman ókkol janor malor sekuritir garanti loiyóre Arkan estetor mazé wapes gilé hítarar gar sehétor babote, ítarar elomor babote, hár koum ókkol mili tákiyóre cántir sáte zindigi haçaibar babote ASEAN dec ókkolor torfóttun zendilla modot gorá foré héndilla modot gorí foren ministaror boyanor mazé héndilla hoiyé. Decitta banaibar babote hítarar decor mazé asé dé kanun mozin gorí zaibou, yíanor mazé baáror dec ókkole át dónnan bála no óibou en hoiyóre foren ministaror torfóttun boyan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Foren ministar Bangladecor mazé aiyóre Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loi dol óiye, Bormar decor Foreign Minister Aung San Suu Kyi loi dol óiye, hítara Duní zon loi dol óiye dé thaimor mazé Bormar decór foreign minister Aung San Suu Kyi ttúno refuji ókkolóre wafes gosíbar monca asé dé yíanoré lot faiyé en hoiyóre foreign ministare boyan goijjé dé yíanor mazé héndilla hoiyé. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. E macór 13 tarikor mazé Mondur Etaliyar fara asé dé yíanoré 3 mailot asé dé border guard Lunting adde Wes Ali buli hoiyóre gáñthi asé dé yíanottún military ókkol beggúlune 100 foijjonto aiyóre fara yíanoré sairó dhákottú gíri felaiyé. Fara yíanoré sairó dhákottú gíriyoré fara híinor manúicoré farar mazé loizaiyóre dola goijjé. Dola goríyoré baade border guard Lunting adde military ókkole fara singom raingom loiyóre gór ókkolóre góli góliyoré cek goijjé. Híyar baade farar mazé dola goijjé dé Ruáingga musúlman ókkolóre beggúnoré cek goijjé. Cek goríyoré baade honó oboida mal ogaira nófa, héndilla bizara cis ókkol kessú lot nófa. Biínna 9 baze lóti cúru goríyoré háñzinna 3 baze foijjonto gura fuain bura manúic uddúa bát nodiyóre, bát háito nodiyóre, farar mazé dola goríyoré border guard Lunting adde military ókkole cek goijjé. Hítarar hána finar hóssa ókkol beggúlun farar ócoromottú diya foijjé. Ehón Bormar decór border guard adde military ókkol miyaiyóre Mondur elakar mazé asé dé Ruáingga musúlman ókkolór fara ókkolóre fottí din fottí din cába mariyóre cek gorá cúru goijjé. Cába mari cek goilleyó Ruáingga musúlmanor farar mazé honódin honó kessú bizara cis ókkol lot fa nóza. Yían óilde Rohingya Today Newsor report. Voice of Rohingyar hóboróre cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóboróre saito mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.